Bonjour à tous, mioyo yenu bonso. Aujourd'hui, nous sommes au 20e leçon, deuxième partie. Lelu tudi mu dilongesha dia 20 tshitupa tshibidi. Ndi nganji kunuimbila kasambu kakuabu katuvua tuimba kuetu kakulomba mvula aloka, parce que havua mvula uloka tuvua towa mayi a mvula adi mvula uma tulilaba mafuta bamamu batusangana tetu bandamuka. Donc dans les temps on chantait cette chanson et quand il y avait la pluie, on se lavait dans la pluie. Et après on s'habillait bien et les parents nous trouvaient très propres. Et c'était comme ça. Je crois que beaucoup de mamies, de kakou, ils ont chanté cette chanson. Je vais vous la chanter, elle n'est pas très longue. Mvula wetu loke, bama mubalwe, balwa kutumona mutu dibanda muke. Mvula wetu loke, bama mubalwe, balwa kutumona mutu dibanda muka. Donc, aujourd'hui, nous allons former les phrases avec les mots de la première partie de 20e leçon. Lelu tuli tuenza biambilu ni miakulu ya mu tshitupa tshia dilongesha dia 20 tshitupa tshibidi. La blouse est un vêtement de femme. Dibaya ntshivualu tshia bantu bakaji. Ma chemise est sale. Mutelu wanyi udi manyanu. Il achète de nouveaux habits. Udi usumba bilamba bifia bifia. Le pagne de maman. Dipupila dia mamu. Ces pulls ne rétrécit pas. Mupila eu kawena uifidikato. Elle porte une robe blanche. Muvuala muzabi mutoka. Anyi nkanzu mutoka. Elle porte une robe blanche. Muvuala muzabi mutoka. Anyi muvuala nkanzu mutoka. Il porte un pantalon. Muvuala mupano mula. Donne-moi la culotte. Mpesha mupano wa bitupa. Je lave mon slip. Ndi sukula kaputula kanyi kamwishi. Lelu tudi tushikidila ndi nganji kuambulula dilongesha edi dijima didi pa bivualu tshitupa tshibidi tshia dilongesha dia 20. Deuxième partie de 20e leçon. Je répète. La blouse est un vêtement de femme. Dibaya ntshivualu tshia bantu bakaji. Ma chemise est sale. Mutelu wanyi udi ne manyanu. Il achète de nouveaux vêtements. Udi usumba bilamba bifia bifia. Le pagne de maman. Dipufila diamamu. Ses pulls ne rétrécit pas. Mupila eu kawena wipidika to. Elle porte une robe blanche. Muvuala muzabi mutoka. Anyi muvuala nkanzu mutoka. Muvuala mupa, il porte un pantalon. Muvuala mupanu mula. Donne-moi la culotte. Mpesha mupanu wa bitupa. Je lave mon slip. Ndi nsukula kaputula kanyi ka muinshi. Lelu tuashikididi apa. Nanku kanupu muoyi bua kuya kutangila mu YouTube bua kumona malongesha adi alonda, bua kumanya mushindu wa kualondesha mu bitulu mu bitulu. Tukadi mpindieu ku dilongesha dia 20 tshitupa tshibidi. Musangu walua nituenza dilongesha dia 21. La fois prochaine, on serait au 21e leçon. Lelu tuashikididi apa, ndi kabidi nnuimbila musambu au. Mvula wetu loke, ba mamu balue, balua kutumona mutudi bandamuke. Nuashalayi bimpa, mema wenu Mamu Ndaye.